Teisa haino hai ma Tripurasheri Matabarini o video clip nuhunjakgwi phaikha o video tabuk social media o markheno viral wngwi tongo tamo wngkha hinba norok screen no nugui mankha gorilla kotoma khlaiwi Matabario mwtai khulumnani phaikha hinkhe o video clip rok no nukmani yagulo lukurokni markheno reaction rok bo nugui mankha kaham hamya hinkhe tabuk sumu hinkhe obose o gorilla borjakani phaikha tei amsaksa politely bagwe borok himmani haikhe bahaikhe himwi tongwi mankha gorilla rokno to chung pet bo swnamwi tonimaya belai kheno phone khar borokno porjokto sichigwi chaimano bahai aboni bagwi bono chung zoo rogo simise nugui mano borok bai kuno dino phono kwthajak nugui mania gangke tabuk lukurok comment khlai tonglaio je obo AI se wngna hinui phiaba obo kuni dino AI ya je jagao nugui tongnai borok rok sawi khnario je kubui no jagao gorilla phaikha hinui hinkhe chung tabuk ni dino Matabario kwbangma video viral wngjak nugui mankha mwtai kasamani borokni sago tei aro kwbangma obo kahai mwtai kasamani nazara rok nugui mankha ani video ni bisingti bo koyekta rijak tongo recently video upload khlaijak jagao Matabario khoroksa bwrwi kaijakni sago hapmani o video bo rijak tongo norok nugui mankha hinkhe chini o Matabari ma Tripurasheri mwtai belai kheno famous eba kheba prasiddho obo kahai siniya borok kwrwi father hasteni eba kheba Bollywood actress actor jotono sinibayo obo kahai keu phano siniya kwrwi gahikhe father hasteni borok rok berai na phaikha hinkhe orono puila haplaio tei matani darshan khlainaio khulumlaio phiaba obo hinkhe belai kheno wanajaknai kok o gorilla hinkhe bahaikhe o jagao phaikha tabuk bo kaham khlai saimon sugyako phiaba bo jagao phaikha borok haikino matano khulumkha tei boni darshan nawi bini ichhaino bo thangwi paikha hinkhe boni gana gini tongo borok rok kwbangma hinkhe baksa keba comment o salai tonglaio obo mas se thupjak kaisa o gorilla bisingo borok se tongo obo kahai hini salai tonglai obo kahai chung kwbangma no teddy bear kwbangma nugui mankha je entertainment khlainani bagwi lukurok no public place o thangwi kwbangma obo kahai mukos thubui mela telao berai rok nugui mankha hinkhe baksa borok obo haino salai tonglaio obo bo haino wngkha o gorilla hinkhe kaham khe nasing naikha hinkhe kubui haibo wngwi tongo hinkhe belai kheno confuse chung tabuk obo kubui de gorilla jagao phaikha na belai kheno realistic video haibo wngwi tongo obo dele AI bo hini sawi mania hinkhe norok khe bahai ma tong o gorilla no nukmani yagulo kubui de jagao gorilla phaikha na nakiba AI bai swnamjak de wngkha nakiba o gorilla skin bisingo borok se habjak tongo o kogno tei norokni bwkhao je kuno sungmung eba kheba asai tongkha hinkhe norok comment section o thangwi comment khlai salai di।